صحابة النبي المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وملائكة الله المقربين والشهداء والأرواح والشهيد الراحم وصلهم خصوصا إلى روحي جلالة محمد خصوصا إلى روحي أبو بكر ومولينا جميع شرفا خصوصا إلى روحي مشاهد خصوصا إلى روحي الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انا نقول الكتاب وصلنا وصلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إنعامه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه. إله. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi ala in'amihi. Bermula segala puji itu milik bagi Allah, ataupun bermula segala puji itu mustahak bagi Allah. Ala in'amihi itu sabit di atas memberi nikmatnya Allah. Bermula segala puji itu milik bagi Allah, itu sabit di atas pemberian nikmatnya Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Dan bermula rahmat dan sejahtera ala sayyidina itu sabit di atas penghulu kita, penghulu kita Muhammad wa alihi wa ashabihi. Dan bermula rahmat dan sejahtera itu sabit di atas keluarganya Muhammad wa ashabihi dan segala sahabatnya Muhammad, dan di atas semua sahabatnya Muhammad. Segohlom getanya mulai lebih lanjut. Adab getanya dalam belajar. Bak saboh kitab. Pu kitab menteng. Nyo getanya bertaturi orang yang mengarang kitab tersebut. Itulah musannif. Bermeta kitab. Dan bermupu kitab yang tabut. Bek kaketon. Leton kata but. Kitab tan tatoh beda. Pengarang tan tatoh. Lebih-lebih lagi kitabnya. Nyohino yang pertama na minhaj. Yang kedua na syarah al-mahalli. Yang kelih dalam kitabnya na qalyubi. Yang keput na umairah. Put boh kitab ino dalam kitab ni.
Makanya bertatoah bedakan dan bermutah dan bermutah sekarang. Supaya apa kan? Watai getanya ber. Yang pertama yakin getanya pekan karena musa urung karang dan moh sisilah agaknya. Yang kedua, dia tabaruk dengan agaknya. Di saat getanya tak baca kitab, tak fikir dan mufhum. Tabaruk. Tawasul dengan agaknya. Kirim pahala 300 ke agaknya. Moga-moga bergepeduh kiban yang dimaksudkan oleh agaknya yang tukang karang kitab. Makanya nyo bahagian daripada adab. Lebih-lebih urung yang di luar lagi ditarim. Nyo salah saboh, nyo merupakan syarat utama awaknya. Segala mempelajari saboh kitab, nyo pelajari dah so pengarang. Kiban gaknya. Bahkan sampai teruk silsilah gaknya berarti kehidupan dalam belajar gaknya. Umum padum gaknya belajar. So runci kiban kehidupan dalam surau-surau. Sehingga awak teka getuah manakib nyan mandum-mandum terimbias jiwa ingin getuah seperti gaknyan. Buta tudung pajantun lahir, pajantun wafat. Sehingga pemudum umar gaknyan hanya umur sekian tahun mampu gekarang lagi kitab. Dan kan sabah kitab. Makanya nyan pu kitab mentang getuah bumupum. Banding ngaji lagi getuah tajak satu rahmi bak sabah rumah. Bertaduri lah apa rumah baik tatamang jong. Kom tan salam tan rumah gop. Nyai tiap dulu menanciknya walaupun le musannif hana lagi kan. Karena kita nak anggap sebagai murid urang yang baca kitab gaknyan, ngat merupak keberkahan ilmu yang kita cok bak kitab gaknyan, baik tua ke gaknyan. Nyan menan. Makanya sebagaimana ilikut bak lapik yudakeun nyo mutuleh pun Qalyubi wa Umairah. Nyan Qalyubi atai dalam hasyiah ke. Ataupun cok dasar ile. Dasar kitabnya adalah minhaj. Minhaj. Minhaj pu. Minhaj dalam ilmu fiqah. Karena minhaj le. Nah juga dalam ilmu tasawuf. Nah minhaj. Sehingga minhaj dalam ilmu fikah karangan Imam Nawawi nyo nupunan dengan Minhajut Talibin. Nyabih nampunan. Nyo minhaj. Cikalan minhaj yang tulis Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi. Kena nyata lang kurung-kurungnya ke Al-Bari Al-Jawadi manduma. Nyan adalah minhaj. Minhaj tu Minhajut Talibin. Nanti kitab Minhajul Abidin yang kan dalam ilmu fikah. Makanya perlu ada pula pun kitabnya adalah dasarnya matanya adalah Minhajut Talibin. Kitab Minhajut Talibin. Sekarang pengarang yang lebih dikenal katanya orangnya berarti adalah Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi. Kunyah gaknyan karena punya urang Arab le na kunyah na gelar. Kunyah gaknyan Abu Zakaria. Yang kunyah Imam Nawawi. Tulis baik dua orang tu. Berarti pengarang kitab Minhaj adalah Abu Zakaria. Yang gelar gaknyan Muhyiddin. Orang yang menghidupkan agama. Nyan gelar Imam Nawawi. Nan gaknyan Yahya bin Syaraf. Yahya bin Syaraf. Di Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Nyan nan Imam Nawawi. Lahir Imam Nawawi di Nawa. Nawanya adalah sebuah tempat ataupun sebuah desa yang berada di Nanggro Damaskus. Nawa. Sehingga detail orangnya Imam Nawawi dengan An-Nawawi. Berarti nisbah kepada tempat lahir gaknyan itulah Nawa. Dasarnya Nawa yang dikenal dengan An-Nawa
Arti nisbah kepada tempat lahir gaknyan itulah Nanggro ataupun desa Nawah. Pat berada di Damaskus. Hinan lahir Imam Nawawi. Bak tahun 680 Hijriah. 680 Hijriah. Watenyan lahir Imam Nawawi. Wafat Imam Nawawi, meninggal Imam Nawawi tahun 676 Hijriah. Tahun 676 Hijriah. Ka mulana wajah kula. Tahun 680 Hijriah ke tahun 676 Hijriah paduk tahun mandum umur Imam Nawawi. Padum 45 tahun. 45 tahun umur Imam Nawawi takai. Tapi dupna malam Imam Nawawi. Ka. Kemudian yang kam toh minhaj kam toh. Minhaj adalah minhajut talibin maksudnya. Pengarangnya adalah Imam Nawawi. Yang nan gaknyan Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Nyankah. Kemudian kitab yang tanya bunyo ge syarah. So tukang syarah. Toh tukang syarah menyamu tulis hampai luar ala syarhi alamah Jalaluddin Al-Mahalli. Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi kitab syarahnya yang ditanyakan dengan Al-Mahalli nyo ge syarah di atas minhaj Imam Nawawi buno. Kaile ge syarah di atas minhaj Imam Nawawi. So teman nan pengarang kitab Al-Mahalli. Nan gaknyan adalah Jalaluddin. Nan gaknyan Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli. Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli. Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli. Lahir gaknyan di Mesir, di Kairo. Lahir gaknyan di Mesir. Nyo yang tanya buat nyo bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala in'amihi. Nyo kun yang tanya buat mahali. Nyan tai luayan kena. Nyan adalah pengarangnya puno Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli. Makanya kun buat kena kitab mahali. Lahir gaknyan di Mesir tahun 790 Hijriah. Tahun 790 Hijriah. Wafat gaknyan, meninggal gaknyan nuwaba Allah tahun 860 Hijriah. Tahun 860 Hijriah. Sama dengan dari tahun 730 meninggal gaknyan 860 Hijriah. Umur Syekh Jalaluddin Al-Mahalli 70 tahun. Betul umur Syekh Jalaluddin Al-Mahalli 70 tahun. Umur Nawawi pada no put imong. Berarti Jalaluddin Al-Mahalli nyo yang tanya ber kitab Mahalli nyo 70 tahun. Dua boh. Nyan bermutar. Dan beb duka-duka alik. Nyo atai luarnya, syarahnya. Kemudian atai dalam na dua boh petak na dua boh petak. Tinggal gekun empat bat tambihun menyai luar. Qad udhi'al hasyiyah. Makna hasyiyahnya adalah komentar. Komentar di atas Minhajut Talibin dan Syarah Al-Mahalli. Yang pertama adalah Qalyubi. Nyo gepuduk di atas bi'a'la sahifah. Hasyiyah Al-Qalyubi gepuduk di atas.
Artinya daripun alhamdulillah hamda yuwafi ni'amahu bimanhi wa ifdalihi nyan adalah Qalyubi. Ka. Yang di bawah, toh di bawah yang terbotuk kena bismillahirrahmanirrahim. Kena? Ha, nak kotak terbotuk ya Ayub nyan adalah Umairah yang diup. Ha, yang benar. So pengarang Qalyubi, yang Qalyubi nyan nyan nisbah kepada Qalyubi, gelar ge nyan. Gelar ge nyan Qalyubi. Umairah juga gelar ge nyan. Ka. Nan pengarang kitab Qalyubi adalah Syihabuddin Abul Abbas Ahmad bin Ahmad Al-Qalyubi. Syihabuddin Abul Abbas Ahmad bin Ahmad bin Ahmad lah kata. Punya kitab terus. Ahmad bin Ahmad bin Ahmad Al-Qalyubi. Lahir juga di Mesir. Kalian urus Mesir bandu. Lahir juga di Mesir. Tahun 1060 sekurang Hijriah. Yang ke lahir. Wafat gaknya tahun 1060 sekurang Hijriah. Yang tahun wafat. Kan tahun lahir. 1060 sekurang Hijriah. Ka. Yang pengarang kitab Qalyubi. Kemudian pengarang kitab Umairah. Nyo Tayyub. Ka. Imam Syihabuddin. Imam Syihabuddin. Oka. Syekh Amirah. Anak pegat nai no. Imam Syihabuddin nan gaknya adalah Ahmad Tid. Imam Syihabuddin Ahmad Al-Burulusi. Al-Burulusi nya daerah di Mesir cik. Imam Syihabuddin Ahmad Al-Burulusi. Lahir gaknya juga di Nanggro Mesir tahun Sikururto 7 Hijriah. Tahun Sikururto 7 Hijriah. Ka. Nyo malahnya perkenalan ni leh. Nyo baru baca muka lima. Nyangkai leh. Ka. Syihabuddin Ahmad Al-Burulusi. Lahir di Mesir. Meninggal gaknya tahun Sikururto 7 Hijriah. Yang digelar gaknya dengan Umairah. Ya. Ka. Setelah katanya tupu berarti uringan lahir dan tahun wafat. Berarti dari masa ke masa. Dari masa ke masa, maka di antara pedra ulamanya di urutan yang paling awal adalah Imam Nawawi. Imam Nawawi. Tahu benar nan gayan betul. Abu Zakaria Mahyuddin Yahya bin Syaraf. Ka. Bunuh gaknyan wafat tahun narto 76 Hijriah kaya kan? Wafat Imam Nawawi tahun narto 76 Hijriah. Berarti gaknya adalah ulama yang berada pada abad ke-7. Ulama yang berada pada abad ke-7. Ka. Kemudian Jalaluddin Al-Mahalli. Nyo kitab atas luar. Jalaluddin Al-Mahalli yang syarah lagi kitab Minhaj puno. Atas karangan Imam Nawawi. Bunuh ganyan tahun wafat padum. Wafat ganyan tahun 860 Hijriah. Sama dengan Imam Jalaluddin Al-Mahalli berada pada abad ke-9. Kayak lebih awal Munawi. Imam Jalaluddin Al-Mahalli berada pada abad ke-10. Kemudian Umairahnya bunuh wafat gaknya tahun Sikurto 7 Hijriah. Makanya gaknya adalah berada pada abad yang ke-10. Ulama pada abad ke-10. Berarti awal Umairah ini. Awal Umairah. Kemudian Qalyubi.
Qalyubi, Imam Al-Qalyubi nyo agaknya wafat bunuh pada tahun 1060 sekurang Hijriah. Berarti agaknya berada pada abad ke-11. Ke-11. Makanya menyatakan urutan, urutan. Qalyubi di atas nombor 2. Umairah di yuk pakan alasan. Memang menyatakan secara khusus, tak minta alasan yang secara tertulis hana. Tapi setelah gedanya pelajari kitabnya, nyo nampak. Walaupun kalau nanti betul, toh Imam Qalyubi igaknya ge syarah ataupun hasyiah komentar di atas kitab Minhaj, yang di atas kitab syarah Minhaj, toh Jalaluddin Al-Mahalli yang ge syarah atas Minhaj, yang komentar gaknya, yang Imam Qalyubi. Sama dengan gaknya lebih mengedepankan kepada hotel gesyarah ataupun ge komentar, lebih mengedepankan kepada gemai penjelasan yang panjang lebar. Bahkan karena agaknya punya udep di abad yang ke-11, nyo ubena bati syarah-syarah kitab Minhaj yang lain. Nyo awal ge pelajari legaknya sehingga geboh kuno dalam Qalyubi. Makanya penjelasan dalam Qalyubi untuk uke nyo lebih panjang lebar ketimbang daripada Umairah. Termasuk penjelasan daripada Qalyubi nyo igaknya gecok bak Umairah salah satu. Berarti ada Umairah, hasyiah Umairah ge pelajari legaknya, kemudian juga gemai dalam hasyiah gaknya. Bahkan karena lebih awal hasyiah Umairah ketimbang hasyiah Qalyubi. Sedangkan Umairahnya igaknya lebih mengedepankan kepada matan-matan yang kurang dipahami. Nyo igaknya lebih kepada to the point nyo kengetayo. Langsung berarti bak inti pokok masalah. Ti hanale berbelit-belit, hanale jelaskan panjang lebar. Ti gemai secara ringkas. Makanya bak secara urutan, menyo Umairah kan memang gecok berarti yang pokok-pokok mentang, dan menyo gemai pendapat-pendapat yang kuat juhinan, hana kepegah lainnya pendapat bulan. Menyo Qalyubi letak kena kalah takop. Karena dia udep di masa abad ke-11. Jadi letak gecok pendapat ulama-ulama yang awal. Sedangkan Umairahnya termasuk berarti bak abad ganyan adalah menjadi fuqaha muhaqqiqin mudaqiqin. Nyan Imam Umairah. Makanya agaknya hanya betul dengan komentar. Yang perle-perle tak berkomentar. Pakan. Juga syarah-syarah yang lain. Nyo sekilas tentang mengenai nan kitab yang kita pelajari dan pengarang. Nyo baik tu oleh. Yang kita nyobut. Kemudian menurut macam tu. Nyo kun kitab Al-Mahalli, syarah Mahalli. Syarah Mahalli ataupun Al-Mahalli ala syarhi Minhajut Talibin. Minhajut Talibin itulah Minhaj. Mahalli itulah yang atas ilwa, iaitu syarah daripada Minhaj. Menyonan kitab asli daripada Al-Mahalli nyo adalah Kanzul Raghibin. Ambil nampu. Kanzul Raghibin nyan adalah nan kitab Mahalli. Makanya tekedi napeng do tabo kitab Mahalli to Kanzul Raghibin tabo jilid tagaidi. Ya rayaknya putayo. Yang rayaknya hina Qalyubi kana, Umairah kana, maka dia rayak je. Munyo Mahalli mentang itulah Kanzul Raghibin namanya, nyocit tabo jilid tagai. Ubud ji. Hana raya. Kai le. Tekedi cik mutu ronyo kai pegat dua bo jilid mutu ubud cik mentang. Kanyo kan? Makanya biar nampu kitab Mahalli tu kitab Mahalli. Loh hana baiknya kamu hana bu kitab Mahalli yang nabu kitab Kanzul Raghibin. Angkunya. Biar nampu. Kanyo ku raja. Nyan katinga ku raja. Putan nang kitab Mahalli. Kanzul Raghibin. Munyo kitab Minhaj punan. Kitab Minhaj punan. Minhaj lah. Hanja kun Minhaj mentang tak sabar ngun Minhajul Abidin itu.
Minhajut talibin. Kalau dah pegah punya minhaj atas Munawi adalah minhajut talibin. Jangan ingat. Yang sekilas tentang masalah pengarang. Kemudian tamong kena dalam mukadimah. Nak tulis. Kadang hana. Biar tengok hotel dia tanya kata mampu. Tram kena ujian kaya kan. So nak tahu pengarang kitabnya. Toh kali ubi toh amirah. Hana mampu. Tanya kala hana 4 kalian. Tulis dan. Kaya kan? Al ilmu katuyur ilmenyo lagi dicem lagi burung ipopo di. Untuk baik ipopo ke ban. Cok pasal lancen cendera. Berarti ilmenyo lagi dicem. Untuk baik gaduh-gaduh le ikat. Ngampu dah ikat tulis. Awat teh katua tinggal ada baca mun ada tulis. Mun hana tulis ada katua tinggi ya kan? Hana pak kalian le. Makanya BBA dia boleh tulis. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi musannaf nemula kitab kenyan. So musannaf di sini Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi nyo syarah. Itulah tungku syarah. Di Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi digaknya nemula kitab kenyan dengan ucapan bismillah. Menyebut ucap. Nyogu tulis. Ketiga mengarang dengan bismillah. Gawali dengan bismillah. Dan juga alhamdulillahi ala in'amihi. Dimulai dengan basmalah dan puja. Bahkan sebagaimana yang kamu maklum. Karena ni ikut dengan Al-Quran. Toh Al-Quran. Itulah ba Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baru kedih Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Dan juga ni ikut dengan hadis Nabi. Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Dalam riwayat yang lain kullu amrin zibalin la yubda'u bilhamdulillah fahuwa aqta. Jadi setiap perkara yang mengandung unsur kebaikan yang hanya gemulakan dengan bismillah, maka perkara itu terpotong. Pemana terpotong qalilul barakah, nit keberkatan. Makanya tega mengarang getulis dengan bismillah. Dalam hadis yang lain geyu mulai dengan alhamdulillah. Muyahana mulai dengan alhamdulillah, nyo juga terpotong nit keberkatan ataupun keberkahan. Maka sebagaimana yang kata maklum di kitab-kitab yang lain biar kita bahas panjang lebar, antara dua buah hadisnya memang ta'arud, tapi mungkin untuk dipertanggungkan. Mungkin tak tidak mandua bismillah ataupun dua bab pun alhamdulillah buat pun dia mungkin. Sehingga karena mungkin untuk pertanggung, maka bertanggung bismillah dengan ibtidak yang hakiki, alhamdulillah dengan ibtidak yang idafi adil. Arti mandua ibtidak. Sabah ibtidak hakiki memang galang gemulaikan dengan sesuatu apapun, sabah dengan ibtidak idafi. Itulah alhamdulillah yang ke awal dimulai dengan bismillah. Alhamdulillahi ala in'amihi. Bermula segala puja itu milik bagi Allah. Itu sabit di atas memberi ataupun pemberian nikmatnya Allah. Jadi mandum puja, ubena puja, dah bena puja, puja mandum put boh. Yang diringkas ke dalam dua, dah puja kadim dan puja hadis. Puja kadim dua, puja hadis dua. Puja kadim, dah puja Allah kepada diri Allah. Puja kadim, puja Allah kepada makhluk. Puja hadis, puja getanya makhluk kepada Allah. Yang puja hadis. Kemudian puja hadis dalam puja getanya makhluk kepada sesama makhluk. Lagi contoh puja Allah kepada Allah. Allah Taala dalam Al-Quran kenggerani alhamdulillahi rabbil alamin, yang tahu puja.
Allahul ladzi fataras samawati wal ardh. Puja Allah Taala, memuji dirinya Allah. Kemudian Allah nu puja hamba. Ni puja hamba, nu puja Nabi Muhammad. Nya hamba. Dan juga puja kadim. Kemudian puja hadis. Puja kepada Allah. Di saat Allah memberikan sesuatu kepada dalam contoh. Kaik dah limong kitab Al-Mahalli. Alhamdulillah. Nyatanya puja kepada Allah. Kemudian puja kepada sesama kita makhluk. Toh puja ngon tu cara tak ni. Karena mana puja adalah mempersifatkan dengan yang bagus. Cara tak ni, ganteng tak ni. Makanya puja hadis. Kesemua itu mampu Allah puja benar, baik puja kadim kepada kadim, puja kadim kepada hadis, puja hadis kepada kadim, puja hadis kepada hadis, semuanya itu kembalinya kepada Allah. Makanya Allah tidak bermakna benar, bermula semua puji itu milik bagi Allah. Ataupun itu mustahak bagi Allah. Semuanya adalah Allah. Kembali hak kepada Allah mandum puja. Allah tiada puja ngan katanya. Pakan ngan katanya lagi ancara. Karena Allah yang ju. Maka semua puja mampu bah macam puja iwa mandum kepada Allah. Terkedi na urang tayang tu. Hai tunggu nyo kan buah makna dua macam go. Sabah ni buah makna milik puja mandum milik Allah. Sabah ni buah makna mustahak bagi Allah. Kaya? Munyo tabut lah getam lah bejo kawakib enteng. Munyo gepegahnya lam milik dia terletak di antara dua zat. Sebagai contoh al-malu li zaidin. Harta itu milik bagi si Zaid. Nyanji tak kena milik tu kupakan karena dua-duanya benda. Dua-duanya zat. Ino kiban tapi milik puja ba Allah. Sedangkan pujanya adalah sifat hudus bukan zat. Kengkang debat ini kunah. Berarti lebih cocok tabah mustahak ini. Mustahak. Berarti ubena pujian makhluk ataupun semua pujian mampu bah nya mustahak pada Allah. Dekedi na urang debat menah. Betul. Kaedah nahu mengatakan lam biliknya bila terletak antara dua zat. Nyan aghlabiyah. Aghlabiyah. Bila kaitannya dengan Allah, lagi contohnya alhamdu, walaupun dia berbentuk sifat, maka nya memang seutuhnya milik Allah. Karena hansah pegah pujanya milik makhluk. Ya, makanya sah untuk pegat lam milik kit ba alhamdulillah khusus hino. Khusus ba pujian kepada Allah, puja milik bagi Allah. Selain daripada yang nyo hanjit. Dia punya ba Allah je milik. Memang semuanya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Wa ma bainahuma. Berarti mandum milik Allah. Makanya punya ba Allah sah tak pegat lam milik. Kalah tegedi naurun dayang. Bentuk dayang terkacau. Ladang gebuh milik bagi Allah. Ladang gebuh istiqaq. Lam istiqaq kalau milik mustahak bagi Allah. Makanya lagi kan. Untuk penjelasan lebar kadang nuka. Kalih nan. Ala in'amihi itu sabit di atas memberi nikmatnya Allah. Yang khabar yang kedua daripada alhamdulillah. Punya kepegah dalam jelah ju. Mandum-mandum puja milik bagi Allah. Di atas pemberian nikmatnya Allah. Yang khabar yang kedua. Nya bakal ubi cekalan. Huwa khabrun sani lil hamdi. Dianya ala in'amihi nyan jar majrurnya menjadi khabar yang kedua bagi hamdi. Mampakan gak dahulukan lillahi di atas ala in'amihi. Wa quddimal awal dan didahulukan akan yang pertama ataupun mendahulu oleh musannif akan yang pertama. Lianna istihqaqahu lidzati. Karena bahawa sesungguh mustahaknya puji, tuntut haknya puji, lizat itu bagi zat. Wahada dan bermula ini lil wasi itu bagi sifat. Jadi buna puja alhamdulillahi ala in'amihi. Mandum puja milik Allah. Di atas pemberian nikmatnya Allah.
Kah? Di atas memberi nikmatnya Allah. Kah? Jadi pakan ibu gak dahulu lillahi ilai di atas ala in'amihi. Alasannya menurut dipegang oleh Imam Al-Qalyubi adalah mustahak puja nyo bagi zat ilai. Man lillahi ke nyo zat Allah. Berarti mana-mana puja lillahi milik Allah. Berarti mustahak puja bagi Allah. Kayak dahulu lah pakan karena memang berhak pujanya ba Allah. Kemudian baru di atas sifat in'am. Munyo ala in'amihi kanya puja di atas sifat. Baru mula segala puji itu sabit di atas pemberian nikmatnya Allah. Memberi nikmatnya Allah. Ngan kanya sifat in'am. Memberi nikmat. Pemberian nikmat. Kanya sifat. Makanya gedahulukan lillahi ilai di atas ala in'amihi. Pakan karena lebih mustahak berarti puja bagi zat, baru puja tadi di atas sifat. Ya. Kailah. Kah. Ya. Kah. Ya. Kah. Yang punya tak baca dalam yang panjang aku pasan gak kait puja dengan in'am pakon karena jatuh pujanya sama lagi wajib ataupun cikon sama lagi wajib itu wajib itu wajib pakon karena sungguhnya puja beserta hana in'am nyo muhtamal bagi sunat sunat gena pegah pak guna pujian ala in'amih kaya kan bermula segala puja khabar yang kedua ala in'amih di atas pemberian nikmat pakon enggak kait puja datu beri nikmat karena jatuh puja sama lagi wajib ataupun itu wajib ataupun ci wajib tungkuluh ngulu nan beda ngulu sama lagi wajib dengan wajib beda. Kajilah beda. Kajilah beda. Sama lagi wajib. Munyo wajibnya. Munyo pun kalau wajib le sama lagi wajib. Munyo atekun sama lagi wajib. Nyo dipahalakan di atas perbuatan tersebut. Sawabul wajib akan pahala wajib. Yang lebih di atas sunat. Yang menyokal wajib. Sama lagi wajib. Gebi pahalakan di atas perbuatan yang akan pahala wajib. Yang lebih di atas sunat. Gejak pahala wajib. Yang lebih di atas sunat. Akan tetapi menyotinggai hana berdosa. La min tarki yuk samu. Tidak daripada meninggalnya itu berdosa. Hanya menyokal wajib. Wajib kama huwa maklum tu lagi biasa. Toh. Yusabu alaihi. Dipahalakan di atasnya. Betul kan? Wa min tarkihi yu'tham. Dia dah tinggal, daripada tinggalnya diberi dosa. Yang benar. Kajian ni.